Bienvenido. Estás a punto de iniciar un viaje sereno, uno que no necesita maletas, ni horarios, ni prisas. Solo necesitas cerrar los ojos y dejarte llevar por la quietud profunda del Océano Pacífico. Esta noche, el mar te arrulla con su voz milenaria. El agua se extiende como sábana de terciopelo oscuro y el cielo, salpicado de estrellas, se funde con el horizonte sin límites. El suave murmullo de las olas acaricia la costa, mientras una brisa fresca llena de sal y recuerdos navega entre palmeras dormidas. Cada respiración tuya es como una ola que llega y luego se va, tranquila, sin agitación. Aquí no hay nada que temer. Aquí no hay nada que hacer, salvo descansar. Permite que el susurro del mar calme tu mente. El viaje ha comenzado y tu alma se mece suavemente entre las aguas del Pacífico. Una pequeña embarcación de madera, silenciosa como un suspiro, flota sin esfuerzo sobre el agua. Tus pies no tocan el suelo. Estás recostado sobre un lecho mullido, cubierto por una manta ligera que huele a coco y a brisa marina. El vaivén del mar es rítmico, casi como una cuna invisible. Cada movimiento del agua te arrulla, como si el mismo mar supiera que necesitas descansar. En la distancia, las luces de la costa se desvanecen poco a poco, como luciérnagas que se despiden. Solo queda el sonido de las olas suaves, el roce del viento entre las velas y el susurro lejano de una melodía que parece venir desde las profundidades. El cielo nocturno te cubre como un manto protector. Algunas estrellas titilan como si te guiñaran el ojo, recordándote que no estás solo. Todo es paz. Todo está bien. Tu respiración se hace más lenta, más profunda, y el barco, obedeciendo al ritmo del universo, sigue su rumbo hacia un lugar donde los sueños descansan antes de nacer. Después de un tiempo indeterminado, porque en este viaje no existen ni los relojes ni las urgencias, comienzas a notar un cambio en el aire. Una fragancia nueva se desliza entre las brisas. Es dulce, fresca, como flores silvestres mezcladas con vainilla. La barca, obediente y suave, se desliza hacia la orilla de una pequeña isla. No hay muelle, no hay construcciones, solo arena blanca, tibia, y palmeras que susurran con el viento. Te bajas sin apuro. El suelo es blando. La isla parece esperarte. Caminas lentamente, sin destino fijo. Te dejas guiar por los sonidos, por el crujido leve de hojas secas, por el canto lejano de un ave nocturna y ese silencio profundo que solo se encuentra
donde está todo en paz. A pocos pasos encuentras un refugio natural, una especie de nido hecho de hojas tejidas por la naturaleza misma. Te recuestas ahí. Tu cuerpo ya no pesa. Los ojos comienzan a cerrarse por sí solos. Aquí termina el viaje. No hay más pensamientos. No hay más pendientes. Solo queda dejarse llevar. Dormir. Soñar. Y despertar cuando el alma lo decida.